Já, vinnslan lista viðburður sem að við höldum svona á 6-7 vegna fresti í norðurpólnum og Seltjarnarnesi. Það sem að fullta listafólki úr mismunandi bara listageirum koma saman og láta reyna á verkefni sem við erum með í vinnslu. Eða verkefni sem að krefast þess að fá áhorf eða einhvers konar tengsli áhorf í vinnsluferlinu. Þarna bara, það er engin landamæri, þarna bara taka þátt, myndlistafólk, tónlistafólk, leiklistafólk og þess vegna bara hver sem sko. Það geta verið kraftlyftingamenn eða kemur hann á hópu saman, sækir og kemur með verkefni sinni eða listaverk eða performansa inn í þetta rými, velur rými sem henta sínu verki eða verkefni. Og svo þetta bara á vinnslu kvöldinu, það sem undirbúningur svona vika og þá fólk að setja upp, sumir þurfa meiri tíma en aðrir. En svo þarna á þessu kvöldi frá 8 til yfirleitt 1 á vinnslu kvöldunum sjálfu, þá koma áhörendur inn og í rauninni verða svona partur af öllu saman. Drekki í sér listina og eru oft þáttangendur eða fá að sjá í rauninni ófullkláru verk. Svo líka þú talar þetta slagorð okkar að það því að við viljum helst ekki vera skilgreina listgreina, því við erum mjög öll skapandi og það sem við viljum líka gera með þessi vettvangi að opna fyrir nýjar víddir hjá til dæmis myndlistafólki sem oftast flokkað inn í gallerí eða heima að skapa í bílskúrnum eða eitthvað svo leis og opna fyrir nýjan vettvang fyrir það að fara allt í að vinna með tónlistamönnum eða fyrir dansara að vinna með ljóðskáldi og svona leika sér að því að á fyrsta fundinum þá svona hvetjum við listafólk að fara út fyrir ramman og prófa eitthvað nýtt og ekki vera fast í þessu formi. Heldur að bara opna allar sköpuna gáttirnar. Já, svo svo skemmtilegt að kannski þegar á listamannafundinum þar sem allir listamenn hittast þá verða oft til samstarfsverkefni. Eins og bara tónlistamaður kannski að spila lög á væntanlegri plötu sem í vinnslu og svo kannski myndlistamaður með vídeo á veggnum og skúltúristi með hangandi verk í loftinu sem snýst eða eitthvað, en þetta verður svona oft svona skemmtilegt samkurl og já, bara svona samstörf sem jafnvel endast eitthvað lengur og fara lengra. Þannig að þetta ekki bara þessi viðbreytir við uppspretta kannski bara allskins samstarfa líka. Hugmyndin spratt nú, sem sé ég, María Kjartans og Biggi Hilmars, ásamt Völu Ómarsdóttir, leikonu og Guðmundi Inga Þorvaldssyni. Við bjuggum öll í London í mjög langan tíma. Já, ásamt svipuðum tíma. Á svipuðum tíma. Skaraðist aðeins. Og vorum öll tengd batteri sem ekkert ósvipað þessu, kallað sjönt. Þar sem var nú reyndar meiri áhersla leiklist og leikhús. En svo fluttum við öll heim til Íslands núna, innan við ár held ég alls saman. Eftir allan annan tíma úti og þá fannst okkur þetta að vera eitthvað sem vantaði, eitthvað þess sem við söknuðum að geta skyngst á bak við tjöldin og séð svona verki í vinnslu eða fá að taka þátt í verkum þeirra listamanna sem er að fylgja. Sjáðu þróast og svona. Já. Aðeins að hrista upp í þessum listageira, þetta er nú vanlega bara þannig að fólk mæti bara með fullunin verki í eitthvað gallerí eða tónlistamenn með plötu og selja þær og spila útgáfu tónleika og annað. Þannig nú erum við aðeins að hrista upp í þessu típiska formi sem að allir halda að þeir þurfi kannski að koma að vera alveg eins góðir og þeir geta orðið og við erum að opna nýjan vettvang þar sem fólk þarf ekki að vera fullkomið og með fullklára verk og getur bara leift fólki að þróast með að sjá verkefnin vaxa og dafna. Já. Það er svolítið svona tvist sem er svolítið nýtt og það finnst okkur svakalega skemmtilegt. Og það var náttúrulega þar sem þetta kom að við komum öllur ólíkum geira. Já. En vorum öll viðlóðandi þetta listabatteri í London sem að við ákvöðum svo að pröfa hér þar sem okkur fannst þetta vanta. Það hefur verið mjög vel tekið í þetta og bæði listamenn og áhorfendur. Það áhorfendur sem að mögulega koma venjulega bara á leikhúsverk eða fara að vinna í tónlistageiranum og er ekkert mikið að fara að sjá dansara eða myndlistasýningar. Allt í einu krossar allt þetta.
Þannig að þessi vettvangur er miklu opnari núna. Við erum að gera Íslendingum. Við erum að gefa þeim svolítið svona sýn inn í bara sköpunarlíf okkur Íslendinga, ekki endilega eitthvað form eða fullun af vöru eða verkefni. Já, við erum að vona að þetta halda áfram að vaxa og dafna eins og þetta hefur gert og við getum farið að hleypa meira og meira fleiri og fleiri erlendu listamönnum að koma hérna inn og jafnvel að við höldum vinnslur eða samstörf erlendis. Já. Og hérna að færa jafnvel verkefni hérna miðsvæðis og hérna En við erum núna í samstarfi við Norðurpólinn og eða Alheiminn sem er ekkur Norðurpólinn út af Seltjarnarnesi. Já. Og von okkar að geta flutt allt batterið á sem Norðurpólnum niður í miðbæ, þannig að þetta verður kannski aðgengilegra. Þó höfum nú heyrt að undarfærið að fólki nú voðalega finnst spennandi að fara þarna upp á Seltjarnarnes og granda næst í Hjara veröldar. Og fara inn í svona ævintýraveröld þar sem það veist ekkert við hverju mátt búast og hérna geta fengið þér drykk og ráfað og farið á leiksýningu eða lent í því að vera hnúða deg eða sitja í kaffibúði með sætum stelpum í einhverju vörulínu eða ýmislegt að gerast eða samtal við málar á þegar hann er að mála, vera jafnvel málaður af því vart á staðnum eða þannig að þetta mjög svona framtíðar sýnir náttúrulega bara að halda þessu áfram og að fá fleiri listamenn til þessu okkur, eins og segir erlenda líka og Íslendinga náttúrulega fyrst og fremst. Og hérna, og bara hafa rosalega gaman og hérna, já. Gera þetta svolítið svona krydda listalífið á Íslandi. Næsta vinnsla er sem sagt núna laugardaginn kemur 25. ágúst, niður upp á Norðurpól, hérna, þú seldir henni sig. Og húsið opnar klán 8 og er opið til 1 og hérna, við vonast til að sjá okkur flest. Þetta er sem sé, þá erum við, í þetta skipti verðum við samstarfi við Lokal, sem er svona alþjóðleg performance-hátíð sem er í gangi í Reykjavík og við erum svona með eftirparti fyrir þau. Þannig að ekki missa þess að þetta verður svaka mikið stuð hjá okkur hana og alveg opið til 3 í þetta skipti. Já, verður velkomin. Já, hlökkum til að sjá okkur.